телеарнаға келген мақсатым осы сіздердің жұмыстарыңызбен танысу, сіздердің телеарна халқымыздың дәстүрлі рухани құндылықтарын таратып отырған танымал ақпарат көзіне айналып отыр қазір. Айналды да деп айтуға болады. Бүгінгі таңда телеарна тұрақты көрермендері бар, іргелі арна ретінде қалыптасып үлгерді. Сіздердің арнадағы қазақ ойшылдарының рухани мұрасы, ұлттық тәлім-тәрбие негіздері, құрылу бағдарламаларымыз халықтың ықыласына бөлінуде. Қазақстанда мен айтайын дегенім, осындай жеке асыл арна сияқты телеарна бар болған ол мемлекет тарапынан, ол елбасының артып жатқан үлкен бір сені. Телеарна жұмысымен мен бүгін таныстым. Сіздердің әлеуетіңіз зор, жақсы мамандар. Ең алған екен перспективаларымыз мықты деп ойлаймыз. Сіздерге шығармашылық табыс, еліміздегі тұрақтылық пен келісімнің нығаюына үлес қосуды тілеймін.